8 kurang. Ini sengaja gue pakai masker, lagi batuk, gengs. Ini aku sama Nathan lagi LDRan sama papanya. Jadi ini aku harus pakai masker mulu kayak gini. Tetep aja lihat. Sayang. Guys, Natanya mandi dulu ya, ntar kalau udah ganteng lanjut lagi, oke? Bye bye. Tunggu, Nathan ya. Nathan ya, mau nenek enggak? Nathan, mau Nathan ya? Gimana sih, Dek? Gimana saya ini? Enggak. Oh Allah. Oh, ya Allah, anak-anak ini, yuk, orang ini yang sempit deh. Iya, kesana dulu. Ini. Yuk, dipaksa. Mama ya, orang sakit. Ngomongnya sama orang biasa. Gimana sih mamanya? Gitu. Yuk, orang dunia gini. Gimana sih, beri. Yuk, ayo, aduh. Orang dunia ini. Dunia ini. Ya. Yuk, tadi. Nathan udah bobo lagi, lihat. Tinggal mamanya yang mandi, oke? Gitu aja deh vlog kali ini ya, mandiin Nathan doang. See you di next vlog berikutnya, oke? Bye bye, see you.